M&S Creativers presents a word for every generation that knows no fashion. Ndi khou ni lumelisa vhana vha Mudzimu kha dzibulege dzo siyana-siyanaho nga dzina ḽa Yesu Kristu, Murena washu o ri felaho tshifhambanoni. Nga tshifhinga hetshi ni khou ṱangana na Vho Mrs B Msimanga. Ndo takala nga maanḓa u vha na tshifhinga hetshi tsha uri ri ambedzane, ri ambe, ri zuwe nga ipfi ḽa Mudzimu. Ndo khetha ṋamusi uri ri ambedzane nṱha ha ṱhoho ya ndavha i no ri hone ḽa matshelo a ḽi ḓivhiwi. Muṅwe na muṅwe hune wa vha hone u ḓo tendelana na nṋe uri a huna muthu a no ḓivha uri ene ḽa matshelo ḽo mu farela mini. U nga vha u ṅwana, u nga vha u muthu muhulwane, u nga vha wo guda, u nga vha u songo guda, a huna a no ḓivha uri matshelo ḽo mu farela mini. Nga nnḓani ha uri kana o tea kha vhathu vha no nga dziṅanga kana vhaporofita vha no ri vhone vha a kwanisa u vhona uri ḽa matshelo ḽi na mini. Ngazwo ṋamusi ndo khetha uri hone ri dzhene ipfini ḽa Mudzimu uri ḽi ri thuse uri nṋe na inwi, ngauri a ri ḓivhi uri matshelo ḽo ri farela mini, ri khou tea uri ri ite mini, ri khou tea uri ri lugisise hani hani. Ri sathu dzhena nga maanḓesa ipfini ḽa Mudzimu, kha ri ṱuwe na nṋe ri thome ri vhe na ipfi ḽa uri ri rabele khathihi. Kha ri rabele. Khotsi ashu wa ṱaḓulu, nga tshino tshifhinga ri khou takala ri tshi humbela futhi uri ni vhe na riṋe, ni ri thuse musi ri tshi ḓo dzhena kha u vhala Bivhilini. Ri khou humbela Muya Mukhethwa uri u vhe hone vhukati hashu roṱhe ri no ḓo pfa ipfi iḽi, ḽi ri ite uri ḽi ri shandukisele muvhuso waṋu u no ḓa nga u ṱavhanya. Nga dzina ḽa Yesu Kristo Murena washu ri a rabela. Amen. Ṋamusi ndi ḓo ri ri zuwe nga ndavha ine ra khou i wana kha Samuele wa vhuvhili kha chapter ya 9, ri tshi vhala u bva kha chapter 1 kha verse 1 u swika kha 13. Mara nga maanḓa ndi ḓo nyaga uri ri sedze vesi ya u thoma. Vesi ya u thoma ndi yone ine ra ḓo i sedza nga maanḓa. I khou vhalea nga heyi nḓila. Muṅwe musi Davida a vhudzisa a ri, "Hu tshe na muṅwe naa o salaho wa nnḓu ya Sauli ane nda nga mu itela zwivhuya ndi tshi itela Jonathani?" Iya na nṋe murahunyana, u ḓo humbula uri hone khosi Davida na Saulo vho vha vha si na vhuledzani havhuḓi. Mara Jonathani uyu ane ra khou amba ngae, o vha a ṅwana wa Sauli, mara a na vhuledzano vhavhuḓi na nnyi? Na khosi Davida. Nḓila ye Jonathani a philisana nayo ngayo na khosi Davida i a ntakadza nga maanḓa. Vhokhotsi avho vho vha vha si na vhuledzani havhuḓi, mara Jonathani o khetha uri a tevhele nḓila dzavhuḓi nga u ita zwo teaho, haikhona nga uri a tevhele zwine khotsi awe vha ita mini, vha funa zwone. Hafha hu na zwithu zwinzhi nga maanḓa nṋe na iwe ri nga zwi guda, zwine zwa nga ri thusa uri ri lugiselele ḽa matshelo, ngauri ḽa matshelo a ḽi ḓivhiwi uri mini, ḽo ri farela mini. Jonathani kha vhutshilo hawe o kwanisa uri a ḓilugiselele ḽa matshelo nga nḓila ye a vha a tshi ita mini, a tshi tshila ngayo, a tshi tshilisana na vhathu a kha ḓi phila fhano shangoni. Jonathani o kwanisa uri a lugiselele vhana vhawe ḽa matshelo, a lugiselele na mini, na lushaka lwawe ḽa matshelo. Khezwo ṋamusi ri khou ṱangana na khosi Davida a tshi khou ri, "U hone naa o salaho wa nnḓu ya Sauli uri ndi mu itele tshilidzi?" Hezwo khosi Davida u khou zwi amba ngauri Jonathani o vha a na mini? A na mishumo yavhuḓi. Mishumo yavhuḓi heiḽani yo thusa vhathu vha gai vhavho Jonathani vho vha vha sala vha kha ḓi tshila shangoni uri vha ite mini? Vha iteliwe zwivhuya nga vhaṅwe vhathu. Vhaṅwe vhathu vha tshi tshila shangoni vha khou tshila nga nḓila yavhuḓi ino ita uri vho salaho vha lushaka lwavho murahu vha wane mini? Tshilidzi, vha wane u iteliwa zwivhuya nga vhaṅwe vhathu. Zwino vhaṅwe vha khou tshila nga nḓila i songo luga, vha tshi ita zwithu zwi songo luga phanḓa ha tshifhaṱuwo tsha Mudzimu, vha tshi ita zwithu zwi songo luga zwino itisa uri vhaṅwe vhathu vha tshile vha gai? Vha vhuṱunguni. Zwino ita uri kana vho no fa, vhana vhavho kana vha lushaka lwa havho vha sale vha tshi ita mini? Vha tshi tambula, ngauri na vhone a vho ngo tshidzana na vhaṅwe vhathu mini? Zwavhuḓi. Mara ṋamusi ri khou ṱangana na muthu a no nga Jonathani, o tshilaho nga nḓila ine ya khou takadza, ye ya ita uri vhana vhawe na vhoṱhe vha lushaka lwa hawe vha sale vha tshi fhaṱutshedziwa nga vhaṅwe vhathu. Ṋamusi ri khou ṱangana na Davida, u khou fhaṱutshedza lushaka lwa ha nnyi? Lwa Jonathani na vhana vhawe, Nga ndavha dza uri Jonathani o ri a tshi tshila fhano shangoni, a tshila nga nḓila ine ya takadza vhaṅwe vhathu, a tshila nga nḓila ine ya takadza Mudzimu, a tshi thusa vhaṅwe vhathu. Ri khou zwi humbula nga maanḓa thi uri Davida na Saul a vho ngo tshilisana zwavhuḓi. Saul o vha a murahu ha Davida a tshi nyago mu vhulaha, mara Jonathani a tshi kwanisa u mu vhudza uri khotsi yanga namusi vho dzula muṱangano, vha khou nyaga uri vha ita mini, vha u vime. A zama nga nḓila dzoṱhe uri a ite uri Davida a ite mini, a songo vhulaiwa nga nnyi, nga Saul. Zwenezwo zwa ita uri hone lushaka lwa Jonathani vho sala fhano shangoni, vha sala vha tshi tshila zwavhuḓi nga ndavha dza uri Jonathani o tshilisana na vhaṅwe vhathu nga nḓila yavhuḓi. Nṋe na iwe ri khou funda mini? Ndi mini tshine ra khou tshi wana kha nḓila ye Jonathani a ḓifara ngayo a kha ḓi tshila fhano shangoni? Jonathani o siela vhana vhawe ḽifa ḽavhuḓi ḽi sa koni u thubiwa nga muthu. Kana muthu o u siela mishumo yavhuḓi, u nga i thuba? A huna muthu a nga ita mini, a nga i thuba. Kharali muthu a tshi tshila a tshi konisa u thusa vhaṅwe vhathu, o ri a tshi tshila fhano shangoni a thusa vhaṅwe vhathu, u nga mu dzhiela uri mugede o ri a tshi tshila shangoni a thusa vhaṅwe vhathu, u nga si kone u ita mini, u mu dzhiela zwithu zwi no nga zwenezwo. Nga mishumo yawe, Jonathani o kwanisa uri a ite mini? A lugiselele vhana vhawe, a lugiselele lushaka lwawe mini? Ḽa matshelo ḽavhuḓi. Nṋe na iwe ṋamusi ri nga lugiselela hani ḽa matshelo? Nḓila ine ra khou tshilisana nayo nga vhaṅwe vhathu i nga ri thusa uri ri ite mini? Ri lugiselele ḽa matshelo, ngauri ḽa matshelo a ḽi ḓivhi uri ḽo ita mini, ḽo ri farela mini. O fhaṱela lushaka lwawe luvhondo lwa u ḓitika ngalo musi o no fa. Ndi khou takala nḓila ye Jonathani a vha a tshi ḓifara ngayo. Musi Davida a tshi khou vimiwa nga Sauli, ene o dzhenelela a vha thungo ya khotsi, ha ngo dzhenelela a vha thungo ya khotsi awe, but o dzhenelela a vha thungo ya mini? Ya zwe a ḓivha ene uri zwo tea, ndi zwone zwine zwa khou ita mini? Zwa khou takalelwa nga nnyi? Nga Mudzimu. Tshiṅwe tshifhinga kana ri tshi tshila shangoni, zwi khou itea sa vhana vhaṱuku, wa vhona uri miyau kana khotsi yau vha khou lwa na muṅwe muthu, kana vha tshilisani zwavhuḓi na mini, na muṅwe muthu. Tshiṅwe tshifhinga na uri vha khou vha vha sa pfani nga ndavha dza mini, khou vha u sa ḓivhi, mara wa fhedzisela na iwe houḽani muthu u si tsha takalela u ita mini, u mu thusa kana u mu itela tshiṅwe tshithu tshavhuḓi, ngauri ha iti mini, ha pfani na mini, na vhabebi vhawe. Yesu ṋamusi zwi nga ri thusa uri ri kwanise u sedzulusa kana ra sedza vhutshilo ho itwani, ho tshilisana ngaho Davida na nnyi, na Jonathani. O ri a tshi vhona khotsi awe vha sa tshilisani zwavhuḓi na nnyi, na Davida, ene ha ngo ya kha thungo ḽa khotsi awe, o ya kha thungo ḽa u ita mishumo mivhi, mivhuya. Nṋe na iwe ṋamusi, naho dzikhonani dzashu dzi sa takaleli u itela vhaṅwe vhathu zwithu zwavhuḓi kana vha tshi nyalana na vhaṅwe vhathu, u songo dzhenelela na iwe wa ita zwenezwo. Mara dzhenelela u ite iwe zwine wa ḓivha uri zwo tea, ndi zwone Mudzimu vhane vha ita mini, vhane vha takalela zwone. Ndi khou zama uri mini hafha? Ḽa matshelo a ḽi ḓivhiwi. Muṅwe na muṅwe muthu a tshi khou tshila shangoni kha ḽino ḽifhasi u fanela u ita mini? U lugisela. Sa muthu u fanela u dzhia tsheo yavhuḓi u itela matshelo, se zwa Jonathan a ita mini? A ita. O dzhia tsheo ya u thusa khosi Davida musi a mathadani. Sa mubebi u fanela u lugisela vhana vhau u kha ḓi tshila. Vhaṅwe vhana vha khou tambula ṋahasi nga ndavha dza zwiito zwe zwa itiwa nga vhabebi vhavho. Vhaṅwe vho dzula zwavhuḓi nango vhabebi vhavho vho no fhira kha ḽino ḽishango. Nṋe na iwe kha ri ḓitswenye nga u alusa vhana vha re na mikhwa yavhuḓi i no ḓo ita uri vha kone u swikelela gai? Hayani ḽiṱaḓuli. Ngauri Jehova vha ḓo ri vhudzisa nga ḽiṅwe ḓuvha uri, vhana vhe nda ni fha vhone vha ngafhi? Kana vho riṋe ro no tshidziwa, vhana vhe Murena vha ri fha vhone ri si navho ḽiṱaḓuli. Vha ḓo ri vhudzisa Mudzimu uri, vha gai vhana vhe nda ita mini? Nda ni fhaṱutshedza ngavho. Kha ri humbule habe uri A zwi konadzei uri vho riṋe sa vhabebi ri aluse vhana vha no ḓo ya ḽiṱaḓulu vho riṋe ri si na vhuledzana havhuḓi na nnyi? Na vho Jehova. So tsho fanelaho uri ri tshi ite ndi uri nṋe na iwe sa mubebi kha ri thome ri lugisise vhutshilo hashu, ri lugisise vhukhonani hashu na nnyi? Na Mudzimu, u itela uri ri kwanise na u alusa vhana vha no ḓo ita mini? Vha no ḓo kwanisa uri vha ye gai? Vha ye hayani ḽiṱaḓulu. Vhana vhashu ri vha siele ḽifa ḽa u dzhena gai? Hayani ḽiṱaḓulu. Ngauri ri khou zwi ḓivha uri zwa fhano shangoni zwi ḓo fhira nga ḽiṅwe ḽa maḓuvha. Ri nga vha lugisela vhana vhashu, ra vha ita uri vha gude zwikoloni zwavhuḓi, vha kwanise uri vha wane mishumo yavhuḓi, ndi zwa fhano shangoni, zwi ḓo fhira. A zwo ngo vhifha uri ri vha lugisele sa zwenezwo, mara kha ri ḓivhe uri hu na ḽa matshelo, kana zwa fhano shangoni zwo no fhira, musi Yesu Kristo a tshi ḓa, zwi khou fanela uri ri ite mini? Ri ye hayani ḽiṱaḓulu. Kana ri tshi lugiselela ḽa matshelo, kha ri lugiselele ḽa matshelo ri kha ḓi tshila fhano shangoni, ri lugiselele ḽa matshelo na uri kana ro no fhira fhano shangoni, hayani ḽiṱaḓulu ri ḓo kwanisa uri ri ye na. Hune wa mpfa u hone, u songo hangwa uri ḽa matshelo rine ra khou amba ngalo a si ḽa matshelo ḽa fhano shangoni fhedzi, mara ri khou amba ḽa matshelo ḽa u ya gai? Hayani ḽiṱaḓulu. Ndi zwavhuḓi nga maanḓa uri ri lugiselele uri matshelo muthu u ḽa mini, matshelo muthu u ḓo ambara mini, matshelo muthu u ḓo itisa hani na hani, hezwi na hezwi. Kha ri zwi lugiselele zwenezwo, mara ri songo hangwa habe uri zwa fhasi fhano zwi khou ita mini, zwi ḓo fhira. Kana Yesu Kristo vha tshi vho ḓa fhano ḽifhasi u dzhia vhavho vho itaho zwo nakaho, nṋe na iwe ri ḓo kona naa uri ri ye gai? Ri ye hayani ḽiṱaḓulu. Sa Makristu, muṅwe na muṅwe u khou tea u lugisela u tshidzwa hawe nga tshifhinga a kha ḓi tshila. A huna tshiṅwe tshifhinga tshine wa tshi kwanisa uri u tshi ite mini, u tshi shumise, mara ndi tshenetshi fhedzi, u kha ḓi ita mini, u kha ḓi tshila fhano shangoni. Ngauri ḽa matshelo a ḽi ḓivhiwi, kha ri lugisele nṋe na iwe ḽa matshelo ri kha ḓi tshila fhano shangoni. Jonathani o lugiselela vhana vhawe, a lugiselela lushaka lwoṱhe a kha ḓi tshila fhano shangoni nga u ita fhedzi mishumo yavhuḓi. Ṋamusi ndi ḽone ḓuvha ḽa u lugisisa vhuledzane hashu na Mudzimu. Vhanzhi vho ḓowela uri, "Ndi ḓo, ndi ḓo." A vhudziswa a ri, "Ni ḓo lovhedziwa lini?" "Ha, ndi ḓo, ndi ḓo vhona matshelo." "Ni ḓo lovhedziwa lini?" "Ha, ndi ḓo vhona matshelo. Kerekeni, ndi ḓo vhona matshelo." Mara ḓivha habe zwa uri ḽa matshelo a ḽi ḓivhiwi. U ḓo ri, "Ndi ḓo vhona matshelo." Kana wa vuwa wo fa, ḽa matshelo ita mini? A u tsha kwanisa u itela mini uri u ḽi vhone. Mara humbula habe futhi uri kha Vhafilipi ya 2 vesi ya 12 na 15 i khou ri hone, "Zwino ha vhafunwa, musi ndi na inwi ngeyo, no vha ni tshi ḓi mpfa, ndi zwone dzulani ni tshi ḓi mpfa naho ndi gai ndi ngeno, u fhira na musi ndi ngeyo. Ndi ri inwi vhaṋe isani phanḓa mushumo wa u tshidza haṋu, ni ralo nga nyofho na khuliso." Kha 14 i ri hone, "Zwoṱhe ni zwi ite ni sa gunguli, ni sa nani, uri ni vhonale ni si na mulandu, no ṱamba ni vhana vha Mudzimu vha sa solisei." Nṋe na iwe kha ri ḓidine ṋamusi nga u lugisisa u tshidzwa hashu, nga u lugisisa ḽa matshelo, vhumatshelo hashu, ngauri ḽa matshelo a ḽi ḓivhiwi. Muapostolo Paulo kana a tshi amba uri ri khou tea uri ri lugisise u tshidzwa hashu nga mini? Nga nyofho, u itela uri kana Mudzimu vho ri sedza, vha vhone ri vhana vhavho, vha sa iti mini? Vha sa solisei. Zwiito zwashu zwine ra khou ita misi nga misi ri tshi tshila fhano shangoni, Mudzimu vha khou fanela uri kana vho ri sedza, vha ri vhone ri sa solisei, u itela uri kana Yesu Kristo a tshi ḓa u dzhia vhawe, vho itaho lufuno lwawe, a ri sedze a ri, "Havhaḽani ndi vhone vhananga vha sa solisei, vho teaho uri vha ye dzula na nṋe ṱaḓulu." Hafha muapostoli Paulo u khou ri vhidzelela nṋe na iwe uri ri ḓisondedze tsini ha Murena uri ri kone u wana maanḓa a u lugiselela u tshidzwa hashu na vhana vhashu na mashaka ashu, ngauri ḽa matshelo a ḽi ḓivhiwi. Hezwi a zwi nga konadzei uri ri zwi ite fhedzi nga maanḓa ashu kana nga u humbula hashu fhedzi. A zwi konadzei, mara ri khou tea uri ri ḓisondedze phanḓa ha Mudzimu, tsini na Murena, uri vha ri fhe maanḓa a u kona u lugiselela ḽa matshelo, ngauri a huna ane a ḓivha uri matshelo ḽo ri farela mini. Jonathan o lugiselela vhana vhawe, vha sala vha tshi tshila zwavhuḓi. Humbula uri ṅwana wawe a vha o mu sia, Mefiboshethe, o vha a tshihole, a sa kwanisi uri a ite mini, a ḓiitele. Mara khotsi awe vha ri vho no lovha Jonathan, a sala a tshi ḽa ḓafulani nthihi na khosi, hu si na tshithu tshe a vha a nga tshi ita mini, a nga tshi humbela, a nga tshi nyaga, a tshi ṱhoga, nga ndavha dza uri khotsi awe vho vha vho mu lugiselela. Nṋe na iwe, kha ri ḓitswenye ṋamusi nga u lugiselela matshelo. Lugisa u thoma iwe vhutshilo hau na Mudzimu, u itela uri na iwe u ite mini, u kwanise vho u thusa vhaṅwe uri vha ite mini, vha lugiselele ḽa matshelo. Zwino ha, khonani yanga, kha ri shumele u tshidzwa hashu nga nyofho uri ri vhonale ri sa solisei phanḓa ha tshifhaṱuwo tsha Vho Yehova. Mudzimu kha u fhaṱutshedze, kha ri fhaṱutshedze nṋe na iwe khonani yanga, uri ri kwanise u lugiselela ḽa matshelo, ngauri ḽa matshelo a ḽi ḓivhiwi. Mudzimu vha ni fhaṱutshedze, vha ni itele zwavhuḓi. Amen.